بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد عبده ورسوله. Di lbidaya, mec tura ma lixwan d laxawat marra, qa ntwajad dayenni kama lɛada, yestaḍf-aneɣ dayenni Saɛid Baciri, Dda Ḥendas. Nusa-d ad awem-nuc ij n lḥaṣila, d wayenni d vidéo wis tlata, bac ad awem-nuc ij n lḥaṣila marra, ad tessnem mamec negga xeṭwa xeṭwa, yeɛni lmusahamat i nemneɛ, di lbidaya tuɣa negga deg wanu tuɣa i ntegg deg Ijwawen. U ntaḥḥab s zzewwar n lqanat di Marif, u ntaḥḥab s lmucahidin ɛamma, u ntaḥḥab ɛawed s lixwan i kineɣ dani tikid marra. Ad ijaza Ṛebbi marra wi kineɣ isahmen maddiyan u maɛnawiyan. Nra a nuc ij n lḥaṣila tameẓyant, ɛla ḥsab min tuɣa menɛeɣ zi vidéo-nni ggiɣ wis tnayen ɣer xu. Ad awem-uceɣ ij n ttefsir, ɛla ḥsab anu-nni tuɣa nebda, mamec msa nebda, mamec msa nebda, yeɛni nbedd. Bac ad yili kulci ɛla ɛilm, mamec negga, nuqṭa nuqṭa. Akken yeḥfeḍ Allah taɛala marra, in ca Allah. Ḍabi xu lixwan, nuc-d d amezwar lḥaṣila min tuɣa nemneɛ di n tmenyat, xenni ɣa nentaqel ɣer nnuqṭa nneɣni, in ca Allah. Bennisba, yeɛni, tmenyat lḥaṣila tuɣa nemneɛ, min tuɣa nemneɛ amenni, di vidéo, yeɛni, wis tnayen aneggaru, tuɣa dinni Mimun Buɛemran, tuɣa uciɣ-awem ttefsir-nnes. Xu min d-yusin ɣer wanez, tuɣa dinni Ɛebdelqader Aẓnay, mmi-s uma-s, ɛezza wa jall, ad t-yerḥem Allah taɛala, tuɣa yuca-yi 550, 550, 500000 tameɣrabect, yuca-yi 50 uru. Inna-yi 200000 x lwalidin-nnes, 100000 n wečma-s, 100000 n tarwa-nnes, 100000 xas netta, 50 uru x lmerḥum ɛziz-is Walid, d yeǧǧi-s, ad t-yerḥem Ṛebbi, Faṭima. Yeɛni 550. Amin jamiɛan, in ca Allah. Yeɛni 550, 500000 tameɣrabect, 50 uru. Dinni Mustafa Aẓnay, mmi-s, ɛezza wa jall, ad t-yerḥem Allah taɛala, 20000 frank. Dinni Ḥasana Lɣennay, 20000 frank. Asma Lɣennay, 20000 frank. Zubida, zi Temsaman, 20000 frank. Nṣib n Ɛebdellah Haruni, 50 uru. Tamɣart n Ɛebdelḥafiḍ Ɛeyyad, 150 uru. Ṣṣadaqa xas d lwalidin-nnes d uma-s. Dinni Lḥaǧ Buzyan Qedduri Uɣardu, 300000 frank. Ḥmed Bulliɛ, x lwalid-nnes, ad t-yerḥem Allah taɛala, 20 uru. Ɛebdelqader Tamizaft, 300000 frank. Ɛebdelqader Tamizaft, ben Ɛmer Qeddur, 300000 frank. Ij n lmuḥsin zeg Ijwawen, tiri barra i Lmeɣrib, wa texs bu ad idɛa isem-nnes, rremz-nnes 1972, 100000 frank. Ij n lḥaǧ zi Miḍa, zi ṭṭaraf Ibrahim Lɛebbadi, rremz-nnes 19, 50000 frank. Iǧǧi-s n lḥaǧ Jabɛak zi Miḍa, rremz-nnes 20, 20000 frank. Ij n lmuḥsin ɛawed zi ṭṭaraf, zi lɛaila n Ibrahim Ɛebbadi, rremz-nnes 21, 50 uru. Am Ibrahim, yak? Yinni. Baciri Naṣira, 100000 frank. Baciri Zulixa, 100000 frank. 100000 frank, 100000 frank, yuca-t Ɛziz Ḥmed Ḥenduc i t-yucin. Dinni Sufyan Uccen. Sufyan Ɛmaruc, 100000 frank. Tina d lmusahamat i menɛeɣ ɣer wani vidéo tuɣa negga mu'axxaran. Yeɛni lḥaṣila, lixwan d laxawat, i ɣaneɣ, lḥaṣila i ɣaneɣ dayenni xu i nejmeɛ n tmenyat s lmejmuɛ marra. Samḥem-ayi, ɛafwan. Tuɣa ij n winat, samḥem-ayi. Dinni ɛawed zi lmejmuɛa n Bni Sidal, deg Ur. Ad ijaza Ṛebbi marra wi kineɣ isahmen, lmuḥsinin marra. Dinni Ɛali Muḥemmed Lḥasani, 100,000 frank. Ɛebdesslam Zzewwaɣi, 150 n uru. Yeɛni men ṭṭaraf Ssi Nurdin Lbuṭeybi. Tinna d lmusahamat i yemneɛ mu'axxaran. Yeɛni ɣaneɣ lmusahamat marra, yeɛni lmejmuɛ n lḥaṣila i nemneɛ, ɛla ḥsab anu, tumneɛ 24,574,700. 24,574,700. Ta d lḥaṣila i nemneɛ liḥedd l'an. Rxu ad naḥ ɣa ijj n cceqq ttani. X lbidaya tuɣa negga deg wanu, mec msaɛa nbedd, yeɛni melmi ɣa nbedd, nkemmel ɛawed. Lilɛilm lixwan d laxawat, mec tuɣa ɣawem di lɛilm, tuɣa negga ijj n lbidaya deg wanu, neɣza dayes 47 mitr i das neɣza. Tuɣa mi nuf, yeɛni nebda di ṭṭabaqa tamezwarut, yeɛni zi 1 ar 13 mitru, teffeɣ-aneɣ ṭṭabaqa-nni teṣbeḥ. Ṭṭabaqa wis tnayen, zi 13 mitru ar 27 mitru, teffeɣ-aneɣ ṭṭabaqa, yeɛni tweṭṭa cwayt. Zi tuɣa nexdem s ujeǧǧif 25, s ujeǧǧif 25, tuɣa nebda lbidaya muḥfa. Ami niweḍ ɣer ṭṭabaqa-nni n 27, yeɛni tuɣa tweṭṭa, nesbedd ajeǧǧif 25, nehwa s ujeǧǧif 20, nkemmel s ujeǧǧif 20. Qbel ad nkemmel s ujeǧǧif 20, ami niweḍ din, yeɛni nufa tuɣa tweṭṭa, negga ijj n lḥel, mamec das ɣa negg lḥel-nni. Niwi-d qadus, nessizar-as, yeɛni nɣeǧǧef qadus marra, zi 1 ar 27 mitru, nɣeǧǧef qadus marra. Bac ad nkemmel, bac ad nessen, yeɛni, linhiyar n aman i nkemmel ibedder di 27 mitru, negga-s qadus. Nesbedd ajeǧǧif 25, nkemmel s ujeǧǧif 20. I nkemmel. Lmuhim di 27 mitru ar 47 mitru i niweḍ, ca terqa din rraxa, yeɛni di ifri. Rraxa-nni d ca n mitru u neṣṣ, mamec zrin ixwan, yeɛni huwa dayes upiki-nni, ca n mitru u neṣṣ ar 2 mitru. Yeɛni wa ṣunda wa zemma bu tkemmel ɛad ktar. Lidalik niweḍ ar 47 mitru, uca nbedd, uca nbedd. Wa tuɣa, yeɛni, ccin tuɣa niwi-d iwezzanen, newzen, ɛawed newzen, yeɛni, nit'akked anna ilaq ad din aman. Walakin la yaɛlamu lɣayb illa Llah, Sidi Ṛebbi lɛalim tuɣa yeɛqben min dinni, ccin negga lmuḥawala, yeɛni, wa daɣ-tenjiḥ ca. Tuɣa tuqeɛ-d, nḥewwel ɣer umcan nneɣni, tuqeɛ-d ca n ḍḍuruf, yeɛni, tuɣa sent-neggi bu leḥsab, nbedd cwayt, nbedd cwayt, nxuc 10 ayyam zeg wammas iman nbedd. Xula, in ca Allah, qa deg yumayen niɣ di 3 ayyam, qa twaṣel ɣar ǧina ṣunda. Inna ijj n 3 ayyam niɣ 4 ayyam ad iqeɛɛed ɛawed. Uca nḥewwel neccin ɣer umcan nneɣni, nentaqel ɣer umcan nneɣni. Uca nkemmel, ixwan, in ca Allah, yeɛni nebda ɛawed jdid, negga in ca Allah. Yeɛni, ta d lḥaṣila, idum ɣer cceq, yeɛni, tmenyat. Yeɛni d ttefṣil, mec msaɛa, yeɛni, anu mi das nebda, mec msaɛa nbedd, min di nbedd. Ccin ntemna, in ca Allah, lmuḥawala wis tnayen ad tili najiḥa. Ntemna, yeɛni, lixwan kin ɣ din, kid marra kin ɣ isahmen, d wenni kin ɣ ifarjen marra, a kin ɣ dɛan, in ca Allah. Ad naf, in ca Allah, aman, bac ad nkemmel lmecruɛ i tuɣa negga, bac ad negg pusitu, negg ṭṭaqa ccemsiya, negg lpumpa, nessehwa, yeɛni, marra, ad nɣeṭṭa, in ca Allah, čča marra. Xun ca inni ɣa yini ɣ uhan, qa kin ɣ din lixwan s nɛeẓm ɣ ijj n bab, yeɛni, kuj ad yini awar-nnes. Ncekka, yeɛni, lmuḥsinin, maddiyan wa maɛnawiyan, i daneɣ iggin ttiqa-nsen. Bi'idni Llah ttiqa-nsen qa-tt, yeɛni, qa-tt deg umcan-nnes, kulci qa-t deg umcan-nnes. In ca Allah, qa ay jadid, xmini ɣa nebda ɛawed di lḥafr, deg ijj n vidéo, yeɛni, tekmili, bac akken ɣ tɛicem merḥalat lḥafr, mamec a taḥ marra. Bac, yeɛni, mamec kin nwaɛed ɣ umezwar, yeɛni, ay nuqṭa negg-it, ay xuṭwa negg-it, ad tili x lɛilm-nwen marra, bac ad tessnem marra, yeɛni, min ntag, min wa nxeddem, yeɛni, agraw-nwen mani yeǧǧa, yeɛni, tessnem kulci ɛla ɛilm. Nec ad ktafiɣ danita kid wahan, nec ad jeddeɣ ccukr i lixwan d laxawat, i kin ɣ isahmen maddiyan wa maɛnawiyan. Ad jjeɣ ijj n lkalima i lixwan danita bac xum nkettar yiṭṭes, bac kuj ad yini ijj n lkalima-nnes. Ca xmini ɣa nebda, in ca Allah, ad awem-d-ɛelmeɣ ay jadid, min awem-t-id-ɛelmeɣ. Tini ijj n lkalima, Saɛid? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Lmuḥsinin-nneɣ, nseǧǧem-d xawem marra zeg ijj n ǧǧa umur iɛizz. Neqqar wa qqneɣ ara Karim i uca n ttewḍiḥat. Min ntegg danita di dewwar Imusaten Ijwawen. Awa Karim, aqa-neɣ neccin ɣaneɣ dayes ttiqa, yaqin min itegg aqa-t tsemma ɛla ṭṭariq ṣṣaḥiḥ. Ntcekkar-ik kenniw x ttiqa i daneɣ teggim, la lmusahama d ubeddi kineɣ tbeddem, ttiqa i daneɣ teggim d tameqqrant. Iwa d wanita, xseɣ a wen-d-kettareɣ ca aṭas, ntcekkar-ik kenniw aṭas. Wassalamu ɛalaykum. بسم الله. السلام عليكم. الله يرحمكم الوالدين. Aqa tbeddem kineɣ. Aqa ssaɛa 2 n ṣṣbeḥ di teqbilt Carbet Sidan Ijwawen. Ncekkar-ik kenniw aṭas. Ac neqwa, wa nxettum ca, cnu akken nettu ca. Hadi wa Rebbi lxir, إن شاء الله. الله يرحمكم الوالدين. الله يحفظكم. والسلام عليكم. الشيخ فضل الله تعالى، شكرا. المؤمنون. صدق الله العظيم. وفق ما قدمه لنا السيد المرشح من التوضيحات والشروحات على المبالغ التي قد تمت، يعني، اتصال بها من طرف المحسنين، وكذلك الالتزامات والتوافق الذي قام به من أجل هذه الأعمال التي ذكرها. نحن متفقون ونحن معه بكل صدق وأمان، وكذلك نقوم بها على القيم، وفق القيم الإنسانية الصادقة. وبهذا الصدد أود أن أشكر جميع وأن أحيي جميع الذين قدموا لنا يد المساعدة، وأن نطلب الله العلي القدير أن يمن عليهم بنعمة الصحة، وأن يبارك الله في رزقهم وصحتهم وأهلهم وذويهم وعشيرتهم والمحيط الذين يعيشون به. ونحن هذه المكتسبات كلها كانت حلما، والآن إن شاء الله في المستقبل أن تحقق فيما قريب. ونطلب الله أن يكون بجانبنا. وكما أود أن أختم هذه الكلمات بهذا الحديث: إن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يجازيك سي مصطفى. Mecta ɣir ijj n lkalima qa mas اللغة العربية، الشيخ فضل الله تعالى، ncekkar-ic. Si Yasin, aqa-c ijj n lkalima, الإخوان والأخوات marra. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الكريم. السلام عليكم مشاهدين قناة ديما ريف. بالنسبة للكلمة ينو في هذا الموضوع، xseɣ ad cekkareɣ lmuḥsinin d lmuḥsinat isahmen di lbadira-ya n ḥafr n wanu. Acnu mamec tesrim ɛla lisan Si Karim Rɣem, niɣ d lixwan marra. Bennesba i wanu, lmabaliɣ i d-yudfen marra, tesrim lḥaṣila-nsen, tesrim, yeɛni, tmenyat n umaqqayent fi aman. Tessekkem-tent-id, tenwam ad ḥefrem anu lillah. إن شاء الله الرحمن الرحيم. Smin i d-ɣa tdewwer ṣunda, ad neffeɣ, ad taf aman, إن شاء الله. D wa yettsemma, ttɛawadeɣ qqareɣ-awem الله يجازيكم بخير. Ncekkar-ik kenniw x lmusaɛada i tsahmem di ddewwar-a bac ad kksen lmuckila i tuɣa zi ttɛana n waman. والسلام عليكم ورحمة الله. الله يجازيك بخير. Si Brahim, ijj n lkalima, ijj n lkalima Brahim, ɣaṭṭan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ijj n ccukr i mɣa, i lmuḥsinin-nneɣ. Tmenniɣ zzay-wem ad kineɣ tedɛam, bac Di lmuḥawala wis tnayen, akken xeddɛam, in ca Llah, ad naf aman i zi ntɛana, in ca Llah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zzewwar qanat di Barif. Ntcekkar i kenniw aṭṭas, lmuḥsinin-nneɣ, ntcekkar i kenniw aṭṭas, Ijwawen marra. Ntcekkar lḥuḍur i kenneɣ iḥḍan danita marra. Ntcekkar lmuṣewwir-nneɣ, Buɛemran Muḥemmed. Ntcekkar rrayes. Ntcekkar-iten marra, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi marra. Ntedɛa kisen s ttufiq d nnajaḥ. In ca Llah, tmenyat-nni ad yiri di lmizan lḥasanat-nsen. Ntcekkar rrayes n ljemɛiyya n ttenmiya u ttaqafa, Ssi Karim Alɣem, i tquman s manaya. U ntcekkar laɛḍa marra n ljemɛiyya. U neqqar-asen i lmuḥsinin-nneɣ cukran. Ntcekkar i kenniw aṭṭas. Tessiwḍem-aneɣ ɣa ijjen umcan iṣbeḥ, yeɛni tucim-aneɣ-d fus, tɛawnem-aneɣ, tɛawnem ṭṭca-nwem, bac ad negganu. Xtu mamec d-iweḍḍeḥ Ssi Karim, lmuḥawala tamezwarut qa wa ict ibca. In ca Llah di lmuḥawala wis tnayen, ad aneɣ-iweffeq Ṛebbi lɛalamin. In ca Llah ad naf aman. Ad idwer ddcar dayes aman, ad idwer ijjen lxir d ameqqran. U tcekkareɣ kenniw, ɛawed tcekkareɣ kenniw, u ad wen-nini ssalamu ɛalaykum. Aqc Ssi Karim. بالنسبة للإخوان والأخوات المساهمين marra, i ɣ-isahmen maddiyan u maɛnawiyan, nxuc ɣur-m lḥaṣila ɛla ḥsab tmenyatin mnɛem marra. بطبيعة الحال, mamec itwassen qbel ma twagga lmubadara-nni n ubrid, yeɛni programme zi nxeddem neccin, tucceɣ lḥaṣila n tmenyatin mneɛ, u tucceɣ ɛawed lḥaṣila min nessufeɣ, min zi as-negga, min zi as-nesɣa di kulci. Xu ḥaliyan qa ur iri danu di neǧǧa rxu lmubadara-ya n wanu, rxu qa uciɣ ɣur-m lḥaṣila n tmenyatin mneɛ marra. Xminni ɣa nebda di lḥafr, ɣwani lḥafr, yeɛni lumur i din ɣwanes. U labud ad negg ɛawed ijjen lqayma, ad negg ijjen vidéo, ijjen ttewḍiḥ nneɣni i lixwan d laxawat marra, bac ad ssnen tmenyat min zi as-negga, mecḥal zi neḥfa yanu, s mecḥal zi xaneɣ inqam, min ɣesta, min nesɣa, di kulci, yeɛni bac ad tessnem ɛla ɛilm. Yeɛni ixeṣṣ akken ad tilim ɛla ɛilm u yaqin belli tmenyat-nwem qqint amana, u ad awem-d-nini ɛawed marra min zi as-negga bac ad tilim muṭma'innin, bac ssneɣ ilaq ad tilim muṭma'innin, madam teggim daneɣ ttiqa, tessekkem-aneɣ-d agra-nwem, ssneɣ ilaq qalbukum muṭma'in, walakin neccin akken neṭma'in ɛad ktar, bac ad tessnem tmenyat-nwem marra mani ruḥent, min zi as-negga, mani ffɣent, yeɛni taccen d cciɛar-nneɣ da, yeɛni nxedmet, yeɛni ntucc leḥsab min nemneɛ, ntucc leḥsab min nessufeɣ. Bac akken ad taḥem marra, yeɛni derja derja. Iwa, d Ṛebbi lixwan, laxawat, xu bu tkṭariɣ, ad nḥeṭṭ, yeɛni, ad neḥṣer lumur danita kid wahan. بإذن الله, mamec d awem-nniɣ ijjen 3 ayyam niɣ 4 ayyam, ad nebda lḥafr. Nhar qa ssebt, rubbama ttlata niɣ rebɛa, mamec twaṣel la sonde ad tas. Bac ad awem-d-negg ɛawed ijjen vidéo tekmili, ṭariqa n lḥafr, xmi tari nḥeffa, bac kiɣ tɛicem ula kenniw laḥdat, kiɣ tɛicem kulci in ca Llah dqa dqa. Akken iḥfeḍ Llah taɛala, akken ijaza Llah taɛala marra wi kenneɣ isahmen maddiyan u maɛnawiyan, u ntettu ca ɛawed ijjen ccukr xaṣ i lixwan i kenneɣ itwajaden danita kid, i kenneɣ ikessin lhemm, yeɛni lmubadara-a, sawa lhemm, yeɛni xedmen kenneɣ deg ubrid, sawa, lmuhim, ay mubadara, ntaf-iten tbeddan, yeɛni maɛnawiyan, tbeddan s ifassen, xeddmen, yeɛni kessin, yeɛni lhemm wa t-isiɣwen c weḥdi. Kidi lixwan, din lixwan-nneɣ waḥdan ca, temɛawan kfus kfus, nec weḥdi wa zemmaɣ ad ggeɣ walu, yeɛni u labud nteḥdaǧ ddeɛm maddi, nteḥdaǧ ddeɛm maɛnawi, nteḥdaǧ ddeɛm mamec neǧǧa kid, ammu ad negg fus kfus, ad naḥem ɣer zdat. Mara ka tuɣa itiri ddeɛm n ijjen ṭṭaraf wahan, ṭṭaraf nneɣni wa iḥḍar ca, wa zemmaɣ ad negg walu, yeɛni iqqar-awem mani qa ncaɛca dayes marra, marra ixeṣṣ ad negg fus fus marra, bac ad naḥem ɣer zdat. Lmubadarat-nneɣ neccin, qa ur tebdin ca, yeɛni deg wanu wahan, niɣ deg ubrid wahan, yeɛni neccin ɣarneɣ ijjen cciɛar, سنواصل. Madam ddcara Ijwawen niɣ ddcurat nneɣni ḥdajen-aneɣ, yeɛni neccin سنواصل، سنواصل، سنواصل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.